Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini s lɛejlan, neɣ le direct akini en urgent, anda kan bɣiɣ ad awen-id-awiɣ belli, wa wen-id-iniɣ belli di taggara, ass-akini, tarbaɛt n JSK akked usleɣmay-ines Hubert Velud mfaraqen à l'amiable, akken t-id-tenna la JSK, waḥed tsaɛet ayakini tura i yi-d-tewwi ɣef waya. Nnan-ak mfaraqen à l'amiable, donc c'est une séparation à l'amiable, msefhamen. Ayagi yella-d mbeɛd imi d-tella yiwen unejmuɛ gar le staff technique akked wid akkit, imḍebbren akkit la JSK. Yella-d, donc, les dirigeants du club akked Hubert Velud qqimen-d bac ad walin tamsalt ar wanda tessaweḍ, décidin belli Hubert Velud, donc, ad yettaxer officiellement di la JSK, akini, c'est officiel, donc, d acu kan, xas iruḥ Velud, ad t-iremplasi en attendant, amek i s-qqaren, Jean-Yves Chay, donc, akked Murad Karouf, ad ṭṭfen l'intérim, ad ṭṭfen l'intérim, ad kemmlen lxedma, donc, Jean-Yves Chay ad t-iɛiwen Murad Karouf, u diɣenni Samir Ǧuder, yettabaɛen timsal n la vidéo d wayen nniḍen, akked Ɛumar Ḥamnad, nutni, ils conservent leur poste, akka t-id-tenna la JSK. Ma tebɣam ad wen-id-ɣreɣ kan akka s lɛejlan d acu le communiqué la JSK i d-yeɣlin waḥed tsaɛet ayakini tura, donc, ɣef leǧwayeh n 5:30 i d-yeɣli l'information akini, tura i tt-id-ndikuvri nekkni, ɛla kulli ḥal. Le coach Hubert Velud n'est plus l'entraîneur de la JSK. Il est consécutivement à une réunion organisée entre les dirigeants du club et Hubert Velud, il a été décidé de mettre fin de manière amiable à la collaboration entre la JSK et son entraîneur principal, Hubert Velud. Donc, voilà. C'est qui l'information principale pour ce qui est, c'est la conséquence, le match n yiḍelli, un autre match i texṣer la JSK, anda ur d-nwala la, yeɛni la touche n l'entraîneur ur d-tban ara mliḥ, mebla ccek akini, à force les répétitions akini, ixuṣ le punch winat i terbaɛt la JSK, d aya i yewwin imḍebbren, donc ad séparin. Ma tebɣam ad d-rnuɣ, ad wen-id-ɣreɣ d acu i d-nnan ɣef l'intérim, nnan-ak Jean-Yves Chay, accompagné de Mourad Karouf, assurera l'intérim à la tête du staff technique des Jaunes et Verts. Samir Djouder et Omar Hamnad conservent leur poste. Waki i d lexbarat principaux i d-yeffɣen ass-akini, d wiki d isallen imeqqranen i d-yeɣlin ass-akini ɣef la JSK, mbeɛd lexsara i ɣ-iqerḥen akk iḍelli n la JSK zdat l'USMA, yiwen yiswi ɣer ulac, mbeɛd penalty anda Ben Cɛira yeɣleḍ, u diɣenni, c'est vrai, yella-d wayen d-yellan, l'arbitrage, yella-d uqejjir-nni n Meftaḥ i yewten Banuḥ, ayakini akkit, mebla ccek ad d-nuɣal akkit ar wayakini di tedwilt-nneɣ ɣef 9, ma tebɣam ad d-tekkim, qqimet-d, d tiki les principales informations ara d-nawi ɣef 9, anda ad d-tawim awal, ad d-tinim d acu, est-ce que c'est une décision satisfaisante, surtout pour le public, pour les supporters, u diɣenni Jean-Yves Chay intérimaire, est-ce que yella usleɣmay nniḍen i tettwalim ad d-iruḥ? C'est vrai, yella wawal ɣef Saïd Moussa, ɣef Mennad, ma tella heddren Bouzidi, ussan iɛeddan yerza-d ar daki, yettwaɛreḍ-d ar dakini. Yella-d wawal même ɣef Velud belli ad iruḥ, llan wid i t-id-ikontaktin anda nniḍen. Donc, ayakini imahat akk i t-yessahel tamsalt bac ad frun à l'amiable, c'est-à-dire, voilà, à l'amiable, meḥsub s liser, s liser imsebḍan, voilà, imsebran, voilà, nezmer ad t-id-nini akkagi, xaṭer c'est comme un mariage i d-yellan, donc msebran à l'amiable, s liser, s liser, Donc, msefhamen ɣef temsal, d ayen ur d-ittabaɛen ara ayen nniḍen. Donc, d waki i ara d-nawi di l'émission-nneɣ n wass-akini ɣef 9 d asawen, ɣef 9 alamma neɛya, micro ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n JSK, qqimet-d yid-neɣ, ḥadret ad tettum ihi ɣef 9 d asawen. Tzemrem akka tura, azal tasaɛet, tzemrem ad d-tessawalem, ad ken-id-nenregistré, ad nenregistré les appels-nwen, bac ad d-tawim ɣef wayakini, u ad ten-id-nesɛeddi, axaṭer mi ara tili l'émission, imahat yettaɛrawen bac ad d-teṭṭfem, imahat c'est l'occasion ad d-tinim awal-nwen akka tura, u ad t-nenregistré, ad t-id-nesɛeddi au fur et à mesure l'émission, neɣ à la fin de l'émission. D waki kan i zemreɣ ad wen-id-iniɣ tura. Ad neḥbes, walaɣ yella wi d-issawalen akka tura. Ad s-iniɣ ɛiwed-d akka ciṭuḥ, ma tebɣiḍ ad k-id-nenregistré. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Ihi, Velud, c'est terminé de la JSK. Neḍmeɛ ad d-yerzu usleɣmay nniḍen, u Jean-Yves Chay ad yessiyer tilufa akken iwata. U neḍmeɛ ad d-yili usleɣmay nniḍen ara ibedden ɣer tlufa n la JSK. Voilà, c'est la fin pour Velud à la JSK. C'est terminé. Ad d-nini ihi, neḍmeɛ la JSK ad terbeḥ s win ara d-yasen ɣer zdat. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ad ken-id-mlileɣ taswiɛt ɣef 9, akken nwulef ɣef 9, alamma neɛya. Ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna, ar tufat.